Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapagnasan kaniting misa. Daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po ding makatuki. Din kaya katampong sponsors king kapat ng Aldo ning kaya katang nobenaryo para king Kristong Ari. Flora Fernando and family. Jamaila Dano Lalusin and family. Frank Kapati and family. Para king Aldo dong kay Baitan di Pelisa Santos at Miel Eliana Torres. Para king successful board exam ng Jerica Kimbao. Para king healing dari Jennifer and Kurt Serrano. Maribel Vargas. Para king malalagawang kapaldanan dari Charis Lisen, Alvin Manalang, Pe Manalang, at Maligaya Bondok. Death anniversary ng Mark Bryan. Tara katapon makiabekin dalit apamukulot. Kilagyan ng impampo ng anak, ampo ng banal Espiritu, ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagon ng banal Espiritu, mantabay ang kikaingan. May abak kikaingan po. Morning. At tiyutan na po kayong kapat tamong Aldo pamagsadya, para kayong tauling maulang piyesta tamo, kayong kakatang kalendaryong liturikal, ang piyesta ng Kristong Hari. Nya batangin nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tala pa mo, at pagsisyan di nga gawatang kasalanan, at nyaran ng lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang mimingat, king taong makatuliran, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ikang anak ng David, ing Jesus ng Nazaret, ing Ginong malunusan, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ikang talapamatulang mamantabe, karing apostol, at palaganap, king maya pabalita, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangangga. Amen. Amen.
Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, lanusan me, ingke kang balayan. Pasulungan mo kay kami, rin kay kang kalam, ning kasalpantayanan, kapanayan at lugod. At papanatilyan mo kaming tapat, king kay kang kasiwan. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makirandam tao po, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libruning kapahayagan. Iti yaing kapahayagan ning Diyos kang Heso Kristo, at kaya namang pepahayag, king talasuyo ng iwan, king kapamilataning anghel. Miyabyeya, iting kapahayagan, ban ipabalula, karing talasuyo ning Diyos, ding bage, ang malapit ng mga palyari. Iti yaing patutuanan ng wan, king sablang ikit na, ing sinabi ning Diyos, at ing katutuan, ape pahayag ng Jesucristo. Nuwan laring babasa, king librong iti, at ding makiramdam, king ula bubulalag na, at ding maminto, king makasulat. Uling malapit na lang mga palyari, reting bage. Iti ibat kang wan, at iparikil na karing pitong iglesia, king probinsyaning Asya. Miyabye sana kaya kayo ing grasya at kapayapaning Diyos. Ing Diyos ning kasalukuyan na panahon, ning milabas at ning paintungol at ibat karing pitong espiritu, ayat yu kingarap ning kayang trono. Isulat mo iti king anghel ng iglesia karin Efeso. Iti yaing pasabi na nitang tatalan karing pitong batuin king wanan ng gamat at lalakad busal daring pitong gintong tumpakan sulu. Baluko ing depat mo, ing kapagalan mo at kapibabatan king pamikayarap mo king kasakitan. Baluko king emo pepaintulutan ing marok. Baluko, king sibukan mula ring sasabing apostol la. At apatunayan mo, king ela tunay apostol. Mapibabata ka at pekirapan mo ing dakal akasakitan, king mitmong tetagan, alang-alang kanako. At eka sa sinawa. Dapot, ing paginakit ko keka, yapin ini. Merim la ing lugod mo kanako, nakalupa ning sadya, mo kakalingwan ing sadya mong kabilyan, sumisi ka at painggulot king marok mong dapat, balikan mo ing sadya mong mayap a dapat. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibat tamo, ibiye ko karing matagumpe ing katuliran, mangan king bunga ning dutong ning biye. Ibiye ko karing matagumpe, ing katuliran, mangan king bunga ning dotong ning biye. Mapalad ja ing taong makiramdam, king yuyusok daring marawak daraptan, at makiabye king dapat daring makasalanan, ni makiluklukan man, karetang alang Diyos katawan, maburi na lang pibule-bulayan, ding kautusan ng Ginoo, at kaya lang yagkas, aldo o bengiman. Ibiye ko karing matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dotong ning biye. May ngari king dutong at tutubo lelening danuman, at mamungaya king kayang kapanawunan. Sa giwalang parati ring kayang bulong,
magtagumpe sa blanang daraptan. Ibiye ko ka ring matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga nin dotong ning biye. Dapot ding marawak ela makanyan, sepo lawaring pipayid-payid ningangin. Ingatanin ning Ginu, ing taong makatuliran, dapot ing taong marawak, mirasya king kapahamakan. Ibiye ko ka ring matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dotong ning biye. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Sabik kong manayaking Ginu, uling panaligan ko, itang pengako na. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kika anti mo rin, pamamasa, king may pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kika o Ginoo. Inyang malapit na Jesus, karing Jericho, ating meto nga lalaking bulag, ang makaluklok, lele na ning dalan. Magpalimos siya. Dindam na lang daralan ding dakalataw. May ngutang yan nung naning malilyari. Daralan ni Jesus ning Nazaret, narang may kibat. At nga nang kinulisak, masikan. Jesus, anak ng David, madunos ka kanako. Sebyanan dering tao, king mumuna, at sinabi ra king eyamay nge. Dapat lalo yung kinulait masikan, nga na, anak ng David, madunos ka kanako. Tinok ng Jesus, king pamaglakad na, at tinutos na, king ilapit de kaya ing bulag. Pangalapit na, kitna ng Jesus, naning buri mong daptan ko keka. Ginoo, bisa kong manakit pa si bayo. Nga nang may kibat. At sinabi ng Jesus kaya, manakit ka. Pepakayap na ka, ning kekang kasalpantayanan. Ganita mo rin may nakit siya. At tinukiya kang Jesus, at pepasalamat siya king Diyos. Inyang ikit dayti ring tao, pinuri rengan ing Diyos. Ing mahipabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kika o Kristo, makirandam tayo po ngini king humilya. Morning po ulit sa lahat. Last week po nag-retreat kami bago dumating si Bagyong Ulysses. Isa sa aming pinagnilayan tungkol sa kagalingan. Iba yung kagalingan sa pagkagamot. Yung healing sa cure. Sa healing sa cure. Kaya Kapampangan, aliwaya po yung kinayap, ketang may ulo. Hindi ko alam kung ano niyo po yun. Kasi yung nagamot, nawala yung sakit niya. Pero posibleng hindi siya gumaling. Kasi ang salitang kagalingan ibig sabihin, yung
kanyang pagkatao ang bumuti. Kasi yung isang may sakit, pwedeng nawala yung sakit niya, pero hindi naman bumuti ang kanyang pagkatao. Di ba kung minsan ang Panginoon sa kanyang pagpapagaling, minsan inumpisan niya ang kanyang sinasabi sa may sakit ng ang iyong mga kasalanan ay pinatawaran. Pinatawaran ang iyong mga kasalanan. Kasi associated sa mga Hudyo, ang sakit sa kanilang kasalanan. Kaya sila nagkakasakit dahil nagkasala sila. Kaya para sila'y ganap na gumaling, kailangan pagsisiyan ang kanilang kasalanan. Para hindi lang yung sakit niya ang gagaling, kundi ang makasalanan niyang pagkatao. Kaya ang kagalingan na hatid ng Panginoon ay isang parang holistic, kabuuan. At yan po yung ating mapapansin. Sa majority naman po sa mga gumaling sa pamamagitan ng Panginoon, total, holistic ang nangyari sa kanilang pagkagaling. Pero lang tatandaan niyo po yung 10 ketongin na humingi ng tulong sa Panginoon. At sabi ng Panginoon, sige, pakita kayo sa pari. Habang sila'y naglalakad papunta sa templo, sa pari, para mag-report doon sa pari, gumaling sila. Nagamot sila sa kanilang ketong. Pero sa 10 yon, isa lang talaga yung holistic na gumaling. Yun lang bumalik sa Panginoon para magpasalamat. The rest, yung 9, nakakalimutan ng Panginoon. So yun ay mga parang nagamot sila sa kanilang ketong, pero hindi sila gumaling. Ito pong ating ebanghelyo ngayon, itong bulag dito, tignan nyo siya. Gusto niyang makakita. Kaya kahit anumang ingay doon sa kung saan siya nakaupo para marinig siya ng Panginoon, dahil dumadaan daw siya, sumigaw ng sumigaw. Tinodo ang kanyang boses para siya'y mapansin. At napansin naman siya sa kabila ng maingay sa kanilang kung saan siya nakaupo. At yun nga, ang kahilingan siya sa Panginoon, makakita siya muli. At tignan niyo po, nung makakita siya muli, anong ginawa niya? Ayon sa kwento ni San Lucas, kanita mo rin menakit siya at tinukiya kang Jesus. Noon din siya'y gumaling at sinundan niya si Jesus. Ibig sabihin niyan, kung sinundan, he became a follower of Jesus. Kaya ito pong bulag, nagamot lang bang siya o siya'y gumaling? Siya ba'y na-cured lang sa kanyang kabulagan o siya'y ganap na gumaling? Di po ba? Buong pagkatao niya ang gumaling. Kasi the moment na nakakita siya, he started following Jesus. At ito po ang lagi nating dasal. Actually po, pag meron tayong may sakit na mga kapatid, actually hindi natin ginagamit ang salitang cure. For the cure, curement ba nun? Curement o cure ng isang may sakit, halimbawa ganyan. Kundi we always use yung word na healing kasi mas malalim ang healing. Pag healing, ibig sabihin ang buo niyang pagkatao na pagkatapos ng ito'y magkasakit at siya pag gumaling sa sakit, sana ang buo niyang pagkatao ay sasabay. Kasi yung iba, pagkatapos gumaling, babalik sa masamang bisyo, babalik sa masamang pagkatao. Hindi siya parang gumaling. At dito sa ating ebanghelyo, ang sabi ng Panginoon dun sa bulag, pinagaling ka ng iyong pananampalataya.
pinagaling ka ng iyong pananampalataya. At kung gusto po natin gumaling, bisatang kumayap, parang sinasabi ng Panginoon, ang tunay na sikreto para tayo gumaling. And this is our faith in Him. Ang ating ganap na pananalig, pagtitiwala, pananampalataya sa Kanya. Ito ang tunay na maghatid sa atin ng ganap na kagalingan. At alam niyo po, ngayong pandemya, ito rin ang ating dalangin. Sa maraming mga tinatamaan ng COVID-19, sana hindi lang sila magamot sa sakit na COVID, kundi sila'y gumaling. Bumuti lalo ang pagkatao. O kaya naman ito pong pandemya, kahit na makakita ng gamot para dito, ang ating panalangin ay sana'y gumaling ang sangkatauhan. Kasi kung makakakita lang ng gamot, pero magpapatuloy ang tao sa masamang gawain niya, wala lang. Pero kung ang mangyayari, bubuti ang sangkatauhan, dahil lang itong pandemya, lalong magmamahalan, magtutulungan, hindi maglalamangan, mga abuso, manloloko ng kapwa-tao, titigilan ng naman baluktot at masamang ginagawa, ninuman. Then, yun po yung magandang sanang ibunga ng pandemya. Ang ganap na kagalingan ng sangkatauhan. At tayo bilang Katoliko, ito ang ating pinapahayag na nananalig tayo, sumasampalataya tayo sa kapangyarihan ng Panginoon na mayroong talagang ganap na kagalingan na pwedeng mangyari sa lahat ng tao, sa sangkatauhan. That's what we are praying for. Not just for the cure for COVID-19, kundi for total healing of humankind from sinfulness. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon ang tunay na naghatid ng ganap na kagalingan sa atin. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabyasnan, apalaganap na sana iti, karing sablang bansa, ban kilala re, ing miglalang king sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing pamuntok sibi ko, ing karelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan, apasalamat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging antisanang mabisang pataba at pamamunga, karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan, kapilan man sana, tama nga lalo o dirirya karing aliwa, nune magobrata mong matalik king dakening ubasan at makipagkatiwala kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ikaligaya mo ing mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamilataning malapit ning pamakyugnayan king Eucharistia kang Kristo, ake kang anak,
at ginumi. Amen. Makiabay tama po king dalit king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon kareng gamat mo, king kapurit ikaligaya ning kiyan lagyo, king kaya kataming kasaplala at king mabilog na Santa Iglesia. O Diyos, sa ipami, baligdan mong mitmong lugod, deting ayin ng kaya kang balayan. Sopan mo kaming talastas, king matulid, at mayap arapan mo. At mipasyag mitmong katapatan, kaniti, karing kapatad mi. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimorin, yat nayo rin puso yu. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Kaya binayo mo yung sablang bage, at dininan mo kay ngang dake, king kaganapan na. Bisama Diyos siya, dinubas na yung kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita, mi parangalan niya, babo, ning sablang lelangan. At meging pagbulana ning biye alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro, ing angeles karing banwa. Daralit ming kaya kang ligaya alantok nang ngaming babye kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo.
Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuhaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene kaling kayang disipulo nga na, kuhanan niya itikongan at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, kani kayang disipulo nga na, kuhanan niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo, talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran, daring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kako. Ipasag tayong misteryo ng kasal pantayanan. Ganakan miyo ipa ing kamatayan at paman niya bilang may biya ning anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinape ning biya at ing kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban may ganap ya king lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Kimpong mapira ng pinanit na katahimikan, ganakan talang ngayon ni sablang pakamalan tamong mayango na biye. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang subing miye, lalong nanda di Arlinda, Iluminada, Ruben, at di Rosemary, ading alwa pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya ng Maria, ing Birhen din Diyos, kambe ng San Jose, ang kayong esposo, kaya ring apostol, ading sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amanin ng tarapangabos at miyubog king banalang turub, nga tamang ining mangangas manalangin.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, madugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bahan king kasopan ing kaya kang pakadulo. Parati kaming mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Heso Kristo kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawen mo yung kasalpantian, din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanghangga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Yan pang tayo pang ing waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan kaya kaingan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, ekmatampang tanggap kaya ka, dapat ekasmi nga mano mo, at kumayap na ako.
sangkalding mayap at masampal, yang magwalo ka rin alang akarapan, yang usok aking pipapasala, yang hulyan daning sablang mawawala. Niyo'ing Kristo, Hari tamungan, usalbing kamalan at tengalan, yapining pusong malugong, yapining pusong mamong, magariya sa karingin kamo. Karin pong kaya beming sisimba king live streaming, siglod tamo ban pa nga dyan, hindi pat dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka, dapat pauli ning ngining pinandit, era ka atanggap king sakramento, umiyaka mo mang espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong ken lubusan, ing sarili ko kaya ka. E mo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata, itangan po. O Diyos ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo la, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pakalat na. Kambilan at ingatan mula rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambenin belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban mag-obra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patukunangan mo na, ing pakakalat niting virus, at ing pakakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pamagari kambe mo, king kametong aning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos, e mo sana pisawili ng aklismi kaya ka, king kagulanan mi, nunay bagkus mo kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanunmanan na Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Acacia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami.
Manalangin tamo. O Diyos, ning pakadulo, ding tatanggapan ming banal kalam, pagkaluban da kaya sanang sikanan tupad, king kaya kang kaburian, at yubog da kaming maging mangayap, at ala patutu, king kaya kang katutuan, karing sablang atatagkil mi biye, iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Pangaditan na po rin mangupit ang kapatid. Ipagkalubing nga lang kapaynawan, karin sa plang kapatid ming mayamon na biye, o ginum, Pingananggan sala sunlag sa karelo. may painaw lang ang sana, king kapayapan, Amen. ding kaladwarin sa blang tapat amekona, kapamilya taning pakadulo ng Diyos, may painaw no sa aking kapayapan, Amen. ibpami. At subanwa, misamban nilagyo mo, datang kaya kaming kerian mo, may pamintuan nilog mo kay risulip antiban mo. Pingka kanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di sala mi kaya ka, anting pangamatawad mi karimi kasala kaya kami, mo kaya pa Saul kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Tingginuman tabi kay kayo, At kaya ka anti mo rin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ning kaya katang kapag masusyan, yaw meta ng sundong luluguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat kin Diyos. Salamat kay kaingan, maya pa oras, magandang araw, marami pong salamat. Thank you. Thank you po, mimingat kaingan.